Ini register ke papor higher secondary final examination 2023 ke pangdak pontang lo la pen tak karbiang long pen arts stream, science stream, la pen commerce stream doan sami mesen angthek punili pudam de sami improvement do pono la pen ke wangzier ni an susi ke mesen thegi fangzi ni bangke anamang thingno sami chuhang chudo la pen ke pas atum ana fasami nilihin pen congratulation pajil pono pining district wise performance report jong si langdam lo potante Karbi Anglong ke top 18 mane 18 along an situ mapen West Karbi Anglong bangke 31 last bottom situ same overall jong si pass percentage langdami bande West Karbi Anglong tami percentage ke khainu ke kali 72% zo lapen Karbi Anglong tami 51% zo same candidate appeared langdam lu tangte compare kapre kadim long langdam lu putangte itung Karbi Anglong son ke 7812 ke appear to kok pen a job pass percentage first second third la so high pen percentage lang pen masi itung top 18 an si ledun la pen lake art stream science stream bangke lata itung 18 position nang situ West Karbi Anglong bangke lage science ke avedar posi 0 lo same Karbi Anglong bangke top 18 nang situ pining a percentage lage 73%. Karbi Anglong ke 718 kapir la songbong pen 164 first division lo 278 la pen 88 third division. So total pass percentage ke 530 out of 718. So 73% dulu. Apen commerce stream bangke lata dasong putak thak asong si bang lo 81%. 653 lapen first division abangke 145 237 second division 148 third division total pass ke 530 out of 653 so we are 81% same kapre ka district pen lang down te 187 pair 500 something 300 something pen masi conversion pen langdam lu putate itum performance la pen kamita duulo compared to tuning pen tami la sonsi tak lo 3640 tuning ke capture pining ke Karbi Anglong long ke 7812 amasi pass percentage ke tuning ke 71% ke pass bang ke 2619 candidate depend bang pining bang doping tuning pen lang bang lason data si West Karbi Anglong ta lason data 1109 936 tuning ke pass 84% do setami West Karbi Anglong ke pining ke 3361 student appear jo lason hai comparison tuning pen lang down se conversion nothing but the pining mimu sta mo pen lam do percentage bang lang lamthe nang komchet ason nang nakhe samela si itung akemang ge tum Dr. Tuliram Ronghang CM Karbi Anglong Autonomous Council education anat RD ki pipon pen ajo pen education reformation apan kardi RD ki pipen ajo ke porhina same paprang pon bom sonsi tek pon long se ke bangziar ni an same mesen pen result se itong klangpon po pusi nilining thelo na pen non la hai doan Karbilo Charlie asong penchenglo KSYC penchenglo KSU penchenglo
akhai doan social organization civil organization doan sami education afan RD nam people ra jate je da bangke party alam manvera itung khaya na kaching thur du nangji jongsi paprang dun thek na yi ponte aprang si ki education lo so I hin ba awareness and that bang kado e fan sami chuni rilo ke bang ziar ni bang ke ansu si resort ke mi san thek ye fan bang si ning thepon nang likre hini ang deng chori tang det pen Kannada College Institute longsi men ka che thab dunji mapu kamatha akisum doma jongsi do pulotang te pini pen ke matha igrinon athe Karbi Anglong tourism asai kam lapen district administration hin pen che patir piponsi aki joy pen ningkan ke thoma pharman Institute of Hotel Management Guwahati along Bachelor of Science Hospitality and Hotel Management surihini rankora ke thom pen surihini rankora trok of pharman ki charli dunlong ja phan warsai kimi 1 pilo ning ke hangari soe jangatum ami thang pen Karbi Anglong tourism asai ka masai he malongan vosik ni phai troxiar ni aprang ka humri dam pen ami thang amen ka che jog dun ja phansi pachinilo ang ton alam ka chini pa meja phan labang so number along humri ignon 81338 77787 90852 76837